Tere! Eesti metsad on meie au ja uhkus ning just täpselt nii palju kui metsades leidub puid, leidub ka eri arvamusi, kuidas me seda varandust peaksime hoidma, majandama ja väärindama. Tänases saates näeme Eesti metsateadust ja riigi metsa eluringi. Eestis on 2,3 miljonit hektarit metsa ja see on pöörane mängumaa ühele väga tänuväärsele seltskonnale, metsateadlastele. Kohe uurimegi, millist teadust Eesti metsades tehakse ja kuidas see meile kõigile kasu toob. No, Jürgen, kui me räägime Eesti metsateadusest, siis me ei saa tegelikult ei üle ega ümber sellisest kohast nagu Järvsel ja mis super maagiline paik see on. Ei saa tõesti üle ega ümber, kui me räägime metsateadusest ja ka metsaharidusest, kõrgemast metsaharidusest. Et Eestimaal on kõrgemat eestikeelset metsandusharidust antud juba üle 100 aasta. See katsemetskond loodigi 1921. aastal just selle jaoks, et siin metsateadlaseks saaks läbi viia metsanduslikku uurimustööd. Ja tudengid saaks siis teha suviti oma praktikum. Kokku on siin maad umbes 10 000 hektarit, natuke rohkem, millest umbes 6 000 on metsa. Ja siis siin kõik metsateadlased saavad teha. Järvselja on nii metsatudengite kui ka teadlaste endi klassiruum. Metsast võetud proovid ja suur osa uurimistööst jõuavad edasi laboritesse ning hiljem uuringute lõppedes isegi rahvusvahelistesse teadusajakirjadesse. Metsateadlaste avastuste, prognooside ja teadustööde tulemuste abil kujundatakse riikliku metsamajandust. Hetkel on kuumad valdkonnad süsinik, puupõllud ja metsapatoloogia. Tiia, minu käes on siis praegu metsapatoloogi tööriistakohver, jah? Just. Mis siin sees on? Millega tehakse metsateadust? Metsateadus... Korralik trell, mul on kodus peagu sama. Metsateaduse tegemiseks kõigepealt on väga oluline tööriist, on juurdekasvupuur. Sellega me saame siis kasvavatelt puudelt koguda puiduproove, mida me saame siis laboris analüüsida neid puiduproove ja saame sealt siis määrata, missugused haiguse tekitajad siis puus võivad olla. Metsapatoloogia, rahvakeeli metsahaiguste uurimine, on teadusharu, millega tuleb kogu aeg usinasti tegeleda, sest just nagu inimestel, mida varem sa haiguse avastad, seda suurem on tõenäosus abi leida. Kliimamuutustel on Eesti metsade tervisele märgatav mõju. No kuusel ei lähe enam nii hästi, jah, kindlasti kui varem läks. Ta on vastuvõtlik seenhaigustele, ta on vastuvõtlik selle samale kuusekorre üraskile. Tal ei sobi need põuased suved, mis meil viimastel aastatel on. Võiks arvata, et Eesti kuusikute suurim vaenlane on kuusekoore ürask. Tegelikkuses on märksa suuremaks ohuks hoopis seen, juurepess. Kõige iseloomulikum asi, mis viitab sellisele hariliku kuuse kõige olulisemale juuremädaniku tekitajale juurepessule, on see, kui on näha ümberkukkunud juurtega hariliku kuuske. Kui juurepess kuusikus levima hakkab, on kurikarjas. Kõigepealt tuleb pess, siis teine kurjajuur külmaseen ja seejärel asuvad nõrgestatud kuusikud õgima kuusekoore üraskid. Seente ja putukate puretud puust saab veel heal juhul paberit toota, ehitusväärtust tal enam ei ole. Et juurepessu tuvastada, võetakse puudelt proovid ning seejärel otsitakse laboris erinevate seente DNA-d. See on kõige parem visuaalne pilt sellest, et näha, kas sinu metsas on need juuremädaniku tekitajad. Ehk väga suure tõenäosusega siin on, see on hariliku kuusekänd. Kõigepealt on siin olnud juurepess ja seejärel on tulnud siis külma seen. Lisaks sellele, et me näeme, et see puit on täiesti pehkinud. No ta on ikka niimoodi, et seda näppudega saab siit murda. Ja kui me vaatame siis nüüd koore alla, siis me väga selgesti näeme neid samu külma seene risomorfe siin. Metsad, kus Tiiaga Järvseljal kondame, on katselapid. Sellel katselapil uuritakse, kuidas loodusega looduse vastu võidelda. Ehk siis juurepessu on võimalik ohjes hoida. Kuigi nakatatud puu tuleb maha võtta, on võimalik kändu biofungitsiidiga töödelda nii, et see takistab seene levikut teiste puude juurtele. Inimkond on läinud kangesti seda teed, et kui sul on haigus, siis seda tuleb ravida. Kas see on meie metsapatoloogia tulevik ka, et hakkate ikkagi välja mõtlema, kuidas neid metsi meil hoida ja kuidas neid ravida saab?
No see on selline teema, mida tegelikult inimesed väga palju küsivad, et kui mul puu on haige, et kuidas ma seda siis ravida saan. Aga reeglina on jah see, et kui nüüd haiguste profilaktika peale mõelda, siis seda reeglina tehakse ikkagi taimlas. Et metsas siin Eesti tingimustes puid väga millegiga töödelda või ravida, seda ei tehta. Kliima koha pealt vaadatuna, siis süsinik ju on ju meil äärmiselt nii-öelda olulisel kohal ja metsanduse poole pealt me näeme, metsas me näeme võimalust leevendada kliimamuutuseid. Ilma asjata ei öelda metsade kohta maakera kopsud. Fotosünteesi abil võtavad nad ümbritsevast õhust süsinikku ja seovad selle endasse ning maapinda enda ümber. See on see sidumise pool ja kui me võtame süsiniku eraldumise poole, siis see toimub mullas. Meie ütleme selle kohta mulla hingamine. See toimub läbi heterotroofse mulla hingamise, kus lagundataksegi mulla orgaanilist ainet ja see läbi eraldub CO2 taas atmosfääri. Lühidalt, kui puud seovad rohkem süsinikku, kui muld nende ümber eraldab, on tegu süsinikku siduva puistuga. Kui vastupidi, on tegu süsinikku emiteeriva puistuga. Kuidas selle puistuga? Siin on ilus noor segamets, väga vahvad puud. Seob, tõenäoliselt ei emiteeri. Tuginedes üksnes meie töörühma tulemustele, meie teadustulemustele, siis me saame öelda, et sellised noored puistud, juba alla 10 aasta vanused, on süsinikku siduvad ökosüsteemid. No see siin on nüüd küll selline ilus pildiraamatu mets, ilusad suured puud palju valgustal. Aga kuidas see mets nüüd nagu süsiniku seisukohast meil toimib? Süsiniku seisukoha pealt see puistu, ta seob süsinikku, otse loomulikult, kuid puude juurdekasv on aeglustunud, puud kasvavad vähem, tekib vähem biomassi ja seeläbi tekib ka vähem süsinikku. Aga kuna mulla hingamine toimub samamoodi väga intensiivselt, siis metsa nagu ökosüsteemi ja süsiniku ringe koha pealt on see puistu muutumas üha rohkem neutraalseks või süsiniku heitvaks. Küps puistu, ta on oluline biomassi ja süsiniku pank. Väga oluline, et me nendest puudest toodame kvaliteetset, pikaaegset puittoodet, millega me seome süsiniku väga pikaks ajaks. Võtame kas või näiteks teil kodus endal toolid, lauad. Süsinikuuurijad mõõdavad erinevate puistute juurdekasvu ja teevad kindlaks kas ja kui palju süsinikku need seovad. Saadud andmed toetavad metsamajandamise plaane ning aitavad välja töötada optimaalseid süsiniku sidumise strateegiaid. On liiga optimistlik arvata, et metsad suudavad ära siduda kogu inimese ületoodetud süsinikku. Küll aga aitavad õigesti majandatud metsad probleemi leevendada. Üks viis looduslikele metsadele pisut asu anda on luua puupõllud. Me seisame keset pesuehtsat puupõldu, see nüüd otsast lõpun inimesed tehtud. Tegelikult on tegemist üsna tavalise nähtusega globaalselt, kui me lähme lõuna poole, kui me lähme Ladina-Ameerikasse, siis see on viis, kuidas toota puitu järjest suurenevale elanikkonnale. Ehk siis teha seda efektiivselt ja teha seda kiiresti, sest puidu vajadus on korrelatsioonis inimkonna kasvuga. Puupõllud on Eestis võrdlemisi uus teema. Maaülikoolis on seda valdkonda uuritud 20 aastat ja see on metsamõistes õige lühike aeg. Tänapäeval me räägime sellest, et me istutame puupõlde ainult siis põllumaale, mis on kasutusest väljas. Et me ei tee puupõlde päris metsamaale, kus on siis liigirikkus ja mitmekesisus. Et me kindlasti proovime seda vältida. Ja mõte ongi see, et me võtame kasutusele selle maa, mis on muidu kasutusest väljas, kasvatame siin kiiresti puitu ja läbi selle saame siis vähendada raieid loodusmetsades. Et meil tuleb puit kuskilt kiiremini ja efektiivsemalt. Sa ütlesid, et kasvatate puitu kiiremalt ja efektiivselt. Mis võimalused selleks üldse on? Et kuidas te väetate, kuidas te hooldate, kuidas see käib? Seda te uuritegi? Tegelikult siin ei ole mitte midagi tehtud muud kui istutatud puud. Niidetud alguse seina, et taimed päästa nii-öelda rohukonkurentsist ja see kõik on tegelikult looduslik mullaviljakus. Ja need puistud on tõesti hästi kasvanud, et võrreldes
sama vanade kaasikutega metsamaal on see mets siis kaks korda produktiivsem. Tegelikult see on mingis mõttes nagu maakasutuse küsimus, et kui meil on vaba põllumaa, me võime kasvatada seal õunapuid, me võime kasvatada seal teravilja, jõulupuid. Antud juhul on siis maaomanik otsustanud, et tema tahab siin kasvatada kaski ja toota kasepuitu või kasekiudu ja läbi selle siis ka siduda süsinikku. Mis tähendab seda, et sellele maakasutusele on siis nii-öelda kõik reeglid, mis on nagu põllumajanduses. Ja me tõesti siis mitte metsamaal vaatame, kuidas parandada kase kasvu erinevate biostimulantide ja ka tegelikult mineraalväetistega. Täitsa põnev! See siin on 3-aastane kask, kes ei ole biostimuleeritud. Ja see siin on 3-aastane kask, kes on biostimuleeritud. Nii et erinevus on tõesti olemas ja me oleme varajases kasvus juba võitnud ja see tähendab seda, et see mets hakkab kiiremini ja varem süsinikku siduma. No süsinik on üks aspekt tõepoolest praegu väga päevakorral, aga mis saab sellest puidust, nagu kas tal on ehituskvaliteet ka, sest et nagu mina isegi tean seda, et puu, mis kasvab metsas, läheb väga tihedaks ja siis tast on hea ehitada, peab kaua vastu. Kindlasti on see küsimus päevakorral, kui me räägime okaspuudest, et kindlasti see mõjutab ehituspuidu kvaliteeti. Aga kasel on selge suund, et siit me kasvatame vineeri pakku, teeme vineeri, aga mis on uus suund, on puidukeemia. Ehk siis need istandikud võiksid olla puidutoorme allikaks tulevastele biomaterjalidele, mis siis asendavad fossiile. Sinna suunas on käimas ju suured arendustööd siin meie mitmete nii-öelda puidutööstusettevõtete nii-öelda juhtimisel. Istandikus on väga ilus olla, tegelikult tundub ikkagi nagu lage. Kuidas siin elurikkusega lood on, et te uurite seda tegelikult ka? Maailma metsanduse praktikas peamine kriitika metsaistandike suhtes ongi negatiivne mõju elurikkusele ja keskkonnale. Ja koos siis produktsiooni ja kasvuuringutega vaatame me siin, et mis on juhtunud elurikkusega ja võrdleme seda loodusliku metsamaa kaasikutega. Ja mida me oleme 20 aasta jooksul leidnud, et tegelikult ei ole mitte midagi halba juhtunud. Et tegemist on siis nii-öelda uue metsapõlvega, kuhu tulevad aega mööda kõrval olevatest metsadest liigid ja istandik tegelikult pakub neile ajutisi elupaikasid. Nii et pigem on istandikud meie mõttes ikkagi võrdlemisi looduslikud võrreldes sellega, mida me näeme globaalselt. Kõikidest Eesti metsadest umbes pisut alla poole, ehk 1 000 000 hektarit, on riigi hoole all. Sellest omakorda kolmandik on range kaitse all. Ülejäänud aga tuleb istutada, kasvatada, raiuda ja nii edasi ühesõnaga hoolitseda selle eest, nii nagu seda teeb üks kõik milline teine metsaomanik. Egas midagi, vaatame riigi metsa eluringi lähemalt. Maiko, siin on kott nüüd nende 1-aastaste taimedega ja see trommel siin siis on kuulipildu ja mis neid siia langile siis eraldisele paneb, ma saan aru. Täpselt nii. Ja kuidas see käib siis? Siia käib 72 taime sisse. Laome täis. Laome täis. Kes üks masina siis välja mõtles? Rootsased. Jaa. Seda ma arvasin. See peaks olema Rootsi toodang. Tervitus, mina olen Marko. Toomas. Millest metsa eluring algab? Noh, inimese eluring algab eostamisega. Kas metsal on samamoodi? No metsakasvataja jaoks algab meie töö ja vastutus siin. Ehk siis istutamises. Jah. Ja see auke täis, nagu oleks mingisugune miini rahe kukkunud taevast, eks ole, või on suur sea kari üle käinud, et see siis on kõik juba istutatud pind tegelikult. Jah. Siin antud juhul siis me oleme teinud otsuse, me teeme kuusikust männiku. Siin ennem kasvas kuusik. Ja miks me nüüd teeme siia männiku, on see, et kui seda mulda vaadata siin seda kihti, siis alt tuleb liiv vastu ja tegelikult on see selline erialane termin mustiga kasvukoht, et mänd on kõige parem puuliik. Ja miks on need mättad? Me oleme siin teinud siis istutusmasinaga ja istutusmasin teeb siis selle mätta, keerab selle teist pidi, vajutab kinni ja paneb taime peale. See sama suur elukas paneb selle väikese taime ellat siia. Just. Assa pagan kujutaja.
Toimib. Masinistutamisel on mitmeid eeliseid. Nutikas agregaat valmistab maapinna uueks eluks sedasi ette, et järgnevad 2 aastat ei pea seal noort puistut hooldama. See on nii ajaline kui rahaline kokkuhoid. RMK kasutab 6 istutusmasinat ja nende abil saab maasse umbes 1 000 000 istikut aastas. Ülejäänud 22 miljonit puutaime istutavad ikkagi inimesed. Masinad kasutatakse ainult sellistes kohtades, kus inimesel raske toimetada, näiteks niisketel ja raskesti ligipääsetavatel lankidel. Mis sellest noorest metsast nüüd edasi saab? Istutamine ise on ju suht lihtne. Paneme taimed maha ja me peame suutma ette mõelda ja me oskame seda teha, mida me täpselt igal aastal teeme, et 100 aasta pärast oleks ilus männik. Ja siin me oleme teostanud peale istutamist 4 hooldamist, ehk igal aastal oleme käinud oma männid üle vaadanud. Nüüd me teeme siin 3 valgustusraiet tõenäoliselt ja samamoodi võib siin näha, et on kohti, kuhu tuleb juba looduslikult natukene kaske. Seal on kuuske, aga kaske ei saa praegu jätta. Kask on kiire kasvuline, me peame andma okaspuule 10-12 aastat edumaad ja siis me võime mõned kased jätta, et hiljem oleks siis ühes rindes liigid olemas. RMK istutab põhiliselt 3 puuliiki, kaske, kuuske ja mändi. Aga kui nüüd rääkida nendest raiemahtudest, mis meie vaatajad ja üldse Eesti inimesi väga kuidagi erutab, et eestlastele jääb mulje, et RMK võtab kõik Eestimaa lagedaks metsadest. Kuidas selle asjaga tegelikult on? Meil on 1 000 000 hektarit riigimetsa ja 1% aastas teostame uuendusraiet. Mm-hmm. 10 000 hektaril, mis on umbes 1% metsamaast. Nii et seda muret, et mets otsa saab keegi tundma ei peaks. Ja kõik raied, mis me teeme seda selle pärast, et metsa uuendada. Ja kui me selliseid männikuid näeme 6 aastaga, siis seda me oskame, see meile meeldib ja see meie missioon. Nii et me tahame säilitada ja tegelikult natukene suurendada okaspuu puistute osakaalu riigi metsas. Et kui meie raiefondis on umbes 31% männikuid, siis tegelikult meie eesmärk on männi osakaalu suurendada. Mm-hmm. Meil on sellised kasvukohad, kuhu mänd väga hästi sobib ja kui üldse mõelda palju RMK istutab, siis kõikidest raiesmikest umbes 20% me jätame looduslikule uuenemisele, me ei tee seal midagi, loodus saab ise hakkama, sellised niiskemad lehtpulangid, aga me istutame 22 miljonit taimenit, 80% raiesmikest me tegelikult istutame, kas männi, kuuse või kase. Et kui on ilus männik, siis võib küsida, et kuidas saite? Ja. Me oskame rääkida. Ja. Maapind istutame, 4 korda hooldame, 3 valgustusraiet, 2 harvendusraiet ja 100 aasta pärast männi. Kaasaegne metsamajandamine ei käi enam paperil. Kõik RMK eraldised on üles märgitud spetsiaalsesse nutirakendusse, mis koondab kogu Eesti metsateaduse ja tarkuse ning aitab spetsialistidel järge pidada, millisel lapil, millised tööd, millal tarvis teha on. Just nagu inimestelgi on üksikutel puudel ning metsadel omajagu tervisehädasid. Nagu metsateadlased saate esimeses pooles tõdesid, on kuusemetsadega meil praegusel ajal lood üsna kehvad. Siiski mitte kõikjal ja siiski mitte lootusetult kehvad. Üks võimalus kuuskedele uut elulootust anda on püüda üraski kahjustustele piir panna. Viimase paari aasta jooksul on RMK teinud üraski tõttu sanitaarraied 6000 hektaril. Umbes 4000 hektarit on veel minna. Ja kuigi putukas on visa, on inimene nutikas. Paperi virn on jäetud siia teerde siis selleks, et see eritab üraskile meeldivat lõhna, mis siis meelitab üraski siia koore alla ning siis me saame tänu sellele viia selle puidu koos üraskiga siit metsast ära. Aga kas juba mingisugust sellist tehnilist lõhnaainet pole välja mõeldud, kuidas neid putukaid meelitada ilma palgivirnadeta, mingisse lõksu? On, meil on üraski püünised, aga tegelikult selleks, et seda üraskit siia veel paremini püüda, siis me tegelikult kasutame ise ka, me paneme nendesse samadesse, siis ütleme paberivirnadesse, paneme feromooni. Mm-hmm. Ja panemegi, et siis see eritab seda lõhna veel tugevamalt ja see meelitab veel rohkem üraskeid siia virna sisse.
kuivanud puude raie tegelikult ei oma enam nagu seda efekti, sest ürask on sealt puust juba ära läinud. Et oluline on raiudagi tooreid puid, kus on juba näha ürask kahjustus, kas siis nende üraski käikude või võramuutuste või nende asjade puhul. Et kui me teeme valel ajal üraski raiet, näiteks raiume ära kuivad puud, siis tegelikult selles kuivas puus on üraskile nagu kahjulikud putukad ja me sellega viime hoopis need metsast välja. See on ka üks põhjus, miks linnurahuajal on metsas harvesteri näha, et me püüame kahjustunud puistuid likideerida. RMK-l on igas maakonnas üraskipüünised, mida kord nädalas tühjendamas käiakse. Andmed saadetakse keskkonnaagentuurile, kes prognoosib üraskite lendu ja ütleb RMK-le, millal ja kust putuka kahjustusi välja raiuma minna. Alguses võetakse välja ainult kahjustatud puud, kui sellest ei piisa, tehakse sanitaarne lageraie tervele koldele. Kiire reageerimine on kõige olulisem. Üraski kahjustusi kõrvale tõrjudes lastakse õigele kursile aidatud metsadel üpris rahulikult suureks ja küpseks kasvada. Siin on näha siis ilusti RMK majandatud metsad. Siin me oleme teinud lageraiet. Siin kõrval on näha ilusti istutatud kuusik, ehk millest on juba noorendik saanud. Ja siin on üks ilus harvendusealine kuusik. Harvendusealine, see tähendab, et seda metsa hakatakse peagi harvendama. Ja, ta on liiga tihe. Ja. See on siis tegelikult küpsmets. Raieküpsmets. Raieküpsmets. Ja sellest saab siis tõenäoliselt varsti samasugune raiesmik nagu siin meist vähe paremal. Ja siis kui kõrval olev eraldus on ära uuenenud ilusti ja siis me saame selle maha raiuda. Aga noh, inimesed, kes meie saadet vaatavad ja üldse Eesti inimesed imestavad, miks lageraiet üldse tarvis on? Et... Lageraie on tegelikult kõige efektiivsem viis, kuidas saada kõige kiiremini uus metsapõlv kasvama. Mm-hmm. Tagada uuele metsapõlvele kõige paremad kasvutingimused ja selline nõnda nimetatud kole ala on tegelikult ainult 5 aastat, 6 aastat ja juba on tegelikult inimese kõrgune noorendik siin peal. Aga siiski nüüd looduse sõbrad tahavad teada, kas mingit alternatiivi ei ole sellele kohutavale lageraiele. Me katse korras kasutame ka turberaieid. Turberaie, mis see siis veel on? Seal on 3 erinevat raieliiki, häilraie, aegjärgne raie ja veerraie. Aga nende raiete puuduseks on see, et uue metsapõlve välja kasvatamine on tunduvalt keerulisem, kuna siis vastavalt raieliigile ei ole nendele noortele, väikestele puudele piisavalt häid kasvutingimusi. See ongi mõistlik teha ikkagi lageraiet õigel ajal. Jah, lageraiet õigel ajal, õigete vahenditega ja õiges kohas. Lageraiega me kasutame ära selle metsa kõige parema potentsiaali ja loome järeltulevatele põlvedele võimaluse saada metsast head materjali. Tasub teada, et meil on metsa vaja, mitte metsal meid. Olgu meil ikka tarkus seda endale meelde tuletada ja arvesse võtta, kui me teeme tänaseid metsamajandamise otsuseid, et me ei tee seda ise endale, vaid oma laste lastele. Kohtumiseni järgmisel neljapäeval.